Aw ka celh lo ee, ka nu Chinram aw. Niluan kum zeizat hen chan tu rep ngei loin hrum le ai in na um. Na chungchuak fadawt vialte hi kan sui kan za ve cang ee aw ka nu aw. Na mitthli kan in hnawh cang lai. Aw ka celh lo ee, ka nu Chinram aw. Run in hlam ngam loin chiar-ar bangin kan vai a fak a fak ko. Siangruun leng le valṭha hna cu sianghnuai put in tu le hmangtang a aram hran in vai hna maw ka celh lo le. Na hrinmi fa lakah a min chong CNA. CDF, PDF, CNDF tiin thinlung khat le lungrual thihṭi le nunṭi ding in kan ra cang. Ram chung le ram leng in kanmah le pahrang cio chuah in kan ṭangṭi cang lai. Lungrualnak theipar cu ral teinak a si. Aw ka celh lo ee, ka nu Chinram aw. Na bihzun fadawt hna le zeizat dah liam cang a fak a fak ko mu. Sakte man runi le chum tuah kan zuatmi saṭil vialte zong nih an tuar mu. Mangbawi sia pen ram si hrat cu. Na hrinmi fa lakah min chong CNA le CDF, PDF, CNDF tiin thinlung khat le lungrual thihṭi le nunṭi ding in kan ra cang. Ram chung le ram leng in kanmah le pahrang cio chuah in kan ṭangṭi cang lai. Lungrualnak theipar cu ral teinak a si. Aw ka celh lo ee, ka nu Chinram aw. Uithah le artha bang lungdi riam in thattu pennak tang ah um hi. Egypt sal tang khi maw kan hluan, ramdang van hai na hram maw ka nu aw. Luatnak khua a dei dengmang cang. Na hrinmi fa lakah a min chong CNA le CDF, PDF, CNDF tiin thinlung khat le lungrual thihṭi le nunṭi ding in kan ra cang. Pathian ah lamhruainak thawngin tuzaan zong Vaurawng team kan miphun dothlennak kong he pehtlai in tlangau ṭhan dingin kan rak kai. Tulio ah Vaurawng team nih tlangtar kan neihmi zinghmuh operation kong mipi sinah hetchet tiah zan fate in kan au i nihin ni tiang Bawipa Pathian nih kan ralkap hna a hum veng hna i dam le himbawm tein kan ralkap an um ti thawng kan theih. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte tuzaan hi CNF CNA lei, lei in AGS1 Pu Ramkulh Cung a rak ṭhu ding a si. Line a van ṭhat deuh lo caah a rak lut khawh rih lo. Cun CBC USA lei in CDA, CDF Supporting Committee uh, Pastor Bawi Lian a rak ṭhu ding a si nain mah lei kap ah relrem lonak a um ṭhan caah a rang bik ah a rang bik caan chungah anmah CDF Supporting Team Committee ṭhithruainak in Vaurawng ah a rak ṭhu ṭhan ding an si. Cucaah cun tuzaan ah hin CBC USA CDF Supporting Committee lei in ṭhutpitu kan nei ṭhan lai lo ti kha hawihlan bik tiah thawng von in thanh ta hna ka duh. A ruang cu committee lei i an i timhtuahnak kha tlam a hon tlin deuh lo caah khan nizan ceu kha BT meeting CBC USA BT meeting cu a dih caah khan thaizan maw kipzan maw atu a rang bik in tu zarh chungah hin an rak thu kho theo lai ti kha zumhnak kan nei. Khakha an committee ning tein rianṭuantu upa deuh kha tlamtling tein ṭhut an hon i tim caah a si ti kha hawi hlan ah van in thanh ta hna ka duhmi si. Kan dothlennak nifatin ṭhawnnak lei ah kan kal chin lengmang. Zei bantuk hmanh in kan rianṭuannak ah pakhat ah tlamtling hlah hmanh sehlaw kap khat ah tlamtlinnak thil tampi a rak um peng. Pathian nih hin zei paoh hi amah le a sining kanmah le kan dirhmun hoih in Pathian tu nih kan cungah rian a ṭuan ti kha ho cio paoh nih kan i tlaih i zei bantuk thil kan ton zongah kan miphun dothlennak caah thazaang dernak le chiatnak um lo tein pakhat le pakhat i doh le i kal le i thangchiat si loin kan ralhrang dohnak ca tu ah hmunkhat lungrual tein tlang auṭi hna usih law kan chawva pe hna usih law ral doṭi peng ko hna usih ti kha van chim ta ka hon duhmi a si. Tu cu mipi nan dihlak donnak caah biakku hlasa dingin ka van sawm lai i tulio zinghmuh operation update tuah kho dingin Pu Ramkulh Cung zong a rauh hlan ah a rak lut kho theo lai tiah zumhnak kan nei i cu hngah pah in cun siseh law biakku nangmah caan ka van in pek hlasa dingin kan sawm. Hello, Pu Mawi ka lawm. Atu hi kan nih zingka hi nikhua chia tuk le kan upit bantuk bak in um le tlamtlin lonak um cun theithiam te hna usih law timi kha ka van in nawl hmasa hna. Atu hi ka rak sak dingmi hi thihnak varal ti si la lettu hi Lalsang Zual si. Ai ka music cu fak lo. Kan nun chung caan hi ni bang in an liam tawn. Ṭahnak le ngaihchiatnak lawng hi kan ton tawn. Bawipa biakhiahnak hohmanh kan hrial kho lo. Pathian chiatserhmi vawlei ah lengmi kan si. Maw thihnak varal kan kai hlan ahcun hi vawlei ah hin mitthli tla hmanh seh. Vansang run nuam ah kan phan. phak tikah cun thihnak ngaihchiatnak vialte a dih cang lai. Vanram pannak lambi kan zulh lio ah hin minung caah voikhat thi cu aa her ko. Bawi Khrih he thihnak varal kai lo ahcun ṭihnung bik a si mitthli tlaknak lawng a si. Maw thihnak varal kan kai hlan ahcun hi vawlei ah hin mitthli tla hmanh seh van sang run nuam ah kan phak tikah cun thihnak ngaihchiatnak vialte a dih cang lai. Thihnak thlan nih a tei kho lo Bawi Jesuh zungzal caah nung dingin a tho ṭhan cang. Zan mui nak cu tein khua a dei tikah teitu Bawi Jesuh thawngin kan nung len cang lai. Maw thihnak varal kan kai hlan ahcun hi vawlei ah hin mitthli tla hmanh seh van sang run nuam ah kan phak tikah cun thihnak ngaihchiatnak vialte a dih cang lai. Kan nun ṭhawnnak le kum le caan liam hmanh seh van ah inn ka ngei sunparnak ram ah khin hawi dawt a kal ciami he lunglawm tein khi hmun khi ka cuan thihnak varal ram nuam khi maw thihnak varal kan kai hlan ahcun hi vawlei ah hin mitthli tla hmanh seh van sang run nuam ah kan phak tikah cun thihnak ngaihchiatnak vialte a dih cang lai. Ka lawm. Kan i lawm biak ku. Kan i lawm taktak tuzing zing thawh hlasak hi a fawi lo khun rua tiah ka ruah i na cumpi pa i dam lo tuk bu nan van sak khawh mi cung kan i lawm taktak. Asiahcun atu cu hi kan Pu Alec ka van sawm hmasa cem lai tuzan cu. Pu Alec ka van sawm lai i BT meeting zong cu an hon dih ka a si. Amah nih a siaherhmi tete mipi nih kan theih awk ṭha tiah a ruahmi tete kha amah nih a serem dingin caan van hmang seh law Pu Alec ka van sawm lai. A si ahcun lawmhnak tampi ka nei Pu Mawi le Rorong team ka hawi le hna. Tuzaan si kan khuallian kan ti lai cu Pu Ramkulh Cung kan van hngah lio a si. Inn lei cu nan theih bantukin zingka tuan tuk ah khan a tlamtling tawn lo voidang zong ah kan van hngah tawn hna i tlai deuh ah khan an hong lut tawn. An line ruangah pakhat a si. A zingka tuk tikah khan chum hna a um. Nikhua ruang zong ah tampi si caah khan lungsau deuh tein van hngak hna usih law voidang tawn bantuk khan tlai deuh ahcun Pu Ramkulh Cung kha hong lut kho lai tiah ruahchannak kan nei. I hngah pah in hika Pu Mawi nih a van ka sawm caah lawmnak tampi ka nei i nizan tihni hrawng i hika CBC USA BT meeting kong he pehtlai deuh khan a van ka sawm mi si caah khan ka khat hnih tein ka chim khawh tawk chim ka van i zuam la. I CBC USA cu tampi nih cun kan hngalh ko kan i fiang ko ti khan ka hei ruah ko i hi Khrihfabu 109 ka fonh in ai dirhmi bu kha a si i ṭhawng ngaingaimi Khrihfabu 109 kan si lio a si tu lio hi. I BD member hi 30 kan si. BD cu Board of Directors kha kan si i minung 30 kan si. Keimah zong BD member ka si. Cu cu tangah cun atu bantukin committee tete an ummi lakah CDF Supporting Committee timi zong kha BD nih kan dothlennak caah hin a ṭhahnem lai, kan miphun kan temtuar ning hi zoh sawsawh an ṭha ti lo tiah kha committee kha BD nih hin a rak sermi a si. Kanmah hlan deuh previous administration nih khan an rak sermi a si i kanmah nih hin kan van pehzulh ti ti khawh si. Le nai nizan ti ni kan meeting kong he pehtlai in cun a tlangpi in kan meeting a tluang a ṭha. Chinmi Laimi kan i dawh biknak tiah kan ruah lengmang mi cu zeithil kan tuah paoh ah biaknak kan si bantukin Pathian a biami kan si bantukin le pakhat le pakhat ai dawmi kan si bantukin dawtnak te he biaknak he ai tlak in meeting zong hi a si khawh chung in tuah i zuam a si zungzal i nizan ti ni BT meeting zong a tlamtling ngaingai ti kha keimah nih cun ka hmuh ning a si. Kanmah BD member nih agenda kan rak suai chungmi ceih awkah kan rak ruah chungmi vialte zong tlamtling tein BT hna nih an ruah i hi cu um rih seh timi kha a um ko. Hihi cu kal seh, hi cu tihin i tuah seh timi kha ai tuah viar ko. I cucaah cun nuam te le tlamtling tein meeting kha a dih ko ti kha keimah nih cun ka hmuh ning a si. I a zohchiami zong pakhat hmanh a um lo. Khi lung seherh dingmi zong khi a um lem lo. I mipi nih atu lio ah nan sei khi zei kan ti la mu kan lungthin ah nan lungthin cio ah a um bikmi cu CDF Supporting Committee kong kha a si ko lai ti ruahnak ka nei. Tuzan hi mah committee i secretary a simi Pastor Boy Lian kha tuzan hi ka han wang ruang a rak phut in a herhmi tete kha fianternak ka nei lai ti kha timhlamnak a nei nain relrem lonak te ruangah khan tuzan hi cancel a van si caah khan khi karlak ah keimah kha van ka halnak si. Kei cu committee IO an chimmi zong ka si lo, CBCUSA IO zong ka si lo i vaurawng team kha ka si ko i cucaah cun keimah bia kha pumpak bia a si ti kha nan cohlan ding zong kha sa nawl kan duhmi hna si. Le hi sporting committee nih hin nihin ni tiang rian an tuannak hi keimah pumpak zong nih tampi ka cuan ka hmuhmi zong tampi a um i keimah pumpak zong committee member kha BD in committee mah committee member ah khan ka va si chih ṭhiamṭhiam i cu hlan ah a thei lomi zong tampi nan um lai. Chim len le phuan len awk kha a herh lem lo caah khan kan chim kan phuang lem lo i an chungah zeimawzat chung kanmah ṭam hnu hi cu anmah sinah hin rian ka ṭuan ve ti zong kha ka van chim duhmi si selaw a chung zongah rian ka ṭuan ve. Cucun CBC USA zongah BD member ka si tikah khan thil tampi kha ka hmuhmi a um, ka hmuh lomi ka theih lomi tampi a um ve i nihin ni ah hriamnam project zong cu a tlamtling lo ti kha zapi nih theih cangmi kuan dih cangmi a si ko caah khan nan theih dih ning te kha si ko. Hi hi tlamtlin lonak kong ah nihin ni ah nawl kan duh ve mi hna pakhat cu dothlennak kan tuah kan ti tikah miphun dothlennak chinchin ahcun thil hi zeitik paoh ah phun tampi a cang khomi a si, phun tampi a chuak kho. I dothlennak ah hin history tampi zong a relmi nan um lai i nan theih la, keimah nak theimi tampi nan um la. Ram a ṭhat lo tikah miphun pakhat le pakhat maw, state pakhat le pakhat maw, civil war te hna a chuah tikah hin minung tampi nih a dik lo ning in thongtlaknak an i huah i a dik lo ning in hremnak an i huah i a dik lo ning in thahnak an i huah bantukin hi bantuk lio ah hin mi tampi nih Dik lo ning i rian rak ṭuanmi zong ramchung ramleng ah um khawh ngai a si ko. Sihmanhsehlaw zei kan ton poah ah nunnak thap in dothlennak kan tuah lio ah hin pakhat le pakhat i theihthiam le cucun theih setsai loin fiang te thil kan theih lomi ah fak tuk i sual i puh hei ti bantuk le fiang te kan theih lem lomi tette zong kan neih lem lomi ruangah i hliam tuk te hna le cucun i thangchiat tuk te hna zong hi dothlennak lio ah cun ai zul dawi ngai mi si caah hin kan nih miphun nih hin cun a hrial khawh chung zong hrial i zuam hna usih law ti hi nawl kan duh hna. I hi committee nih hin hriam cawknak kong ah tlamtlin lonak ruangah hin ahohmanh i mawhchiat ding a um lo tiin keimah nih cun ka hmuh. An si khawh tawk in an i zuam, an si khawh tawk in an theih tawk le an hngalh tawk vialte hmang in tlamtling seh ti kha nangmah le keimah nih kan duh tluk tein tlamtling seh ti kha an duh ve. I sihmanhsehlaw thil tampi ruangah a tlamtling lo i a tlamtlin lonak zong kha tlamtling lo tiah mipi sinah ṭha tein chimphuan a si ko caah khan a detail tu cu kei chimphuannak nawl neimi ka si lo caah khan tampi ka chim lem lai lo i hi kong he pehtlai in a herhmi tete cu hmailei ah mipi nih theih nan duhmi zong kha pakhat hnu pakhat in nan theih thliahmah te lai i atu ah rian neitu hna zong nih tlamtling deuh tein van timhlamh i van zohfel i a ṭha bik in sersiam ṭhan i Pathian nih zei kan ton hmanh ah amah nih a tinhpiakmi hna le a dawtmi hna caah cun a ṭha len zei poah a merpiak ko hna a ti bantukin hi project a tlamtlin lo zongah kan miphun caah hin Pathian nih a ṭha len a kan merpiak lai i kan dothlennak ah hinak thawng le hinak ṭha in kan kal kho ko la ti zong kha ruahnak nei hna usih law cu lungput te he cun zei kan ton hmanh ah positive lungput nei in hmailei nawr ṭi ko hna usih. Kan lungdong hna hlah seh, pakhat le pakhat zong fak tuk in i mawhchiat hna hlah usih. Thil fiang te i theih lomi i fak tuk kan i mawhchiat tikah i hliamkhuai a fawi. Cucaah cun a herhmi paoh tu cu i hal, open discussion tuah khawh peng a si, tuah phung zong a si i a caan a phak tikah hika hin kan upa te zong nih open discussion an tuah te ko lai. A karlak ah hin cun biafiang theih tuk lem loin fak tuk i i tinak le i thangchiat i mualphonak tete hi hrial i zuam cio hna usih ti zong hi keimah nih cun ka duh ngaimi si. Le cucu voikhatnak si selaw van ngol rih ning law Pu kai lawm le detail deuh in hal nan ka duhmi um ahcun ka chim khawhmi um ah khan cun herh si kan van peh te la kan khual lian hong luh lo si le. Siseh Pu Alec kan i lawm. Tuzan ah rak kan zohtu mipi vialte hna tuan deuh ah ka chim cang. CBC USA CDF supporting team in second chungtuan a tuan cuahmah mi Pastor Bawi Lian kha tuzan ah rak thu ding in thawngthanhnak kha ka tuah. Asinain committee an si ve caah committee pi nih committee min in caan rau lo tiah ṭhut khawh kan van i zuam lai tiah an ti caah cancel a si ṭhan caah kan cancel mi a si. Tuzan ah Pu Alec hi zei ruang dah ka van hal ti ahcun amah zong nih a chim cang bantukin khan CDF supporting team zong ah aa tel ve mi pakhat a si. CBC USA ah BD na ti ma cu tu kha ka van i fiang theng lo le. Se BD. BD member pakhat minung 30 lakah minung pakhat a si ve i hruaitu tlamtling taktak pakhat a si tinak kha a si. Kanmah Vaurawng team a si. Le cucaah cun nizan CBC USA nih BT meeting an tuahmi ah ceihkhannak nan hon neih tikah khan pakhat te van in hal ta ka duhmi cu CDF supporting team committee timi kha pehzulh in um ṭhan ding in hnatlaknak nan nei maw, asilo si le zeiti bantuk dah kha zawn te kha department nan hon tuahmi te kha pehzulh ding nan ti maw ti lo dah timi te kha van chim awk a ṭhat ahcun a thianghlim ko rua tiah ka ruah i kan hal i nangmah nawl. Siseh, ṭha ko kha kha cu chim awk ṭhami si. Zapi theih si ko. I committee hi atu ah committee hi van hrawk ding ti ah khin a laklawh ngaimi thil tampi a um. I atu i hriam kong a tlamtlin lo tikah phaisa zong cu zei kan ti la hmun pakhat khat ah nan theih bantukin ruahnak nakin phaisa million phaisa te hna rak tawnghtham hi ruahnak nakin a har. Kan ruah ning bantuk si lo. Cucaah cun kanmah pi nih hin phaisa million pi khi i put i duhmi paoh va cawk bantuk khin cun American cu nan theih bantukin a har ngaimi si. Tax nan file tikah inn nan cawk tikah keimah hi inn a yong way a tuahmi ka si, realtor license ṭha te neimi ka si i American phaisa hman ning kong kha fiang tein a theimi ka si. I inn a cawmi pawl nih nan theih lai inn nan cawk tikah thongkhat te hmanh khi document a um lo ahcun hman khawh si lo legally in American ahcun nan theih ko. Cun phaisa thongkhat te thong hnih te hmanh document a um lomi phaisa kha hman khawh a si lo tikah million million i phaisa tongtham timi kha a fawimi rak si lo. Cucaah cun bank pakhat pi ah khan chiah i khati khan duh tik poah pek awk a ṭhami si lo caah phaisa hi ramleng hna ah an hruaitu hna nih an ti ning in ramleng hna chiah a si. Kha pawl phaisa kha hong kir ding in ruah a si. Kan upa te nih an kan chimhnak ahcun i kha kha bantuk tete hong kir ding mi tawlrelnak kong ah siseh lam tampi hmaban van phikharnak ding kong ah hin rian tampi a um rih. Cucaah cun committee hi direct in hlonh awk a ṭhami si lo. Cu pinah CBC USA nih atu tiang i a ruah ko rihmi cu hi project a fail ruangah hin dothlennak ah kan ralkap hna caah kan mipi hna caah hin rianṭuan kan ngol la ti kha ai timhmi a si lo. Cucaah IDP na ummi tampi an um, refugee tampi an um. Kan miphun ah a harsami bawmhchanh ding tampi rel cawk lo an um rih tikah a si khawh chungin bawmhchanh ding le thazaang chuah dih ding kha ruahnak a si peng. I thil pakhat te kan ruah ning i thil a kal lo ruangah khan thil dang vialte kan rawk la ti kha a si khawh ve lo caah hi committee hi cu i pehzulh ko seh, kal rih ko seh ti si. Amah belte ṭha tein hi hnu ah cun vei restrict te le ningcang deuh te le cucun tlamtling deuh tein kalpi dingin timhlamhnak kha neih a si. Kan i lawm. A bantuk te zapi nih van theih khawh deuh dingmi information te kan van in hal pah ko i a ruah zia kan thiam u law. Ah si dothlennak dirhmun a si caah emergency in zei thil paoh kalpi a si rianṭuan hi a fawi hrim hrim lo i a bik in Chin miphun kan dirhmun le bang in cun nihin ni tiangah peng le tlang tiang zong cun kanmah le dirhmun serem ning cio in dir a si i finance kha mah le dirhmun cio in kan hon nei cio i phaisa kan hei ho kan hawl cio i khati khan kan hon dirmi a si tikah khan atu bantukin CBC USA nih CDF supporting committee nan hon dirhmi hi thil tampi thil ṭha a hon chuahpi mi kan dothlennak ah Khrihfabu nih an nan hon thawh ve mi hi mi tampi kan hon i lawmhmi kha a si i thil pakhat te zeidang tlamtling le tlamtling lo ti cu aho paoh nih tlamtlin cu kan duh nain atu ah CBC USA CDF Supporting Committee zong hi za za in fail riantuannak paohpaoh ah nan fail ti kha thil a thei deuhmi nih cun hohmanh nih kan in ti bak hna lo. A thei lomi tu nih cun an in ti men hna lai nain thil sining a theimi nih cun nan fail nan sung kan in ti bak hna lo. Nain riantuannak ah zeimawzat project kong ah tlamtlin lomi cu a um ti cu official te meeting BT meeting ah ṭha tein an in chimhmi hna kha hopaoh nih zapi nih kan theihmi a si caah khan tu cu kan hon ti khawhmi kha a si i zei bantuk a si hmanh si ah atu bantukin CBCUSA supporting team nih report an peknak phaisa cazin pawl vialte kha social media hmuh awk in tar ah a chuak. Le kha bantuk tete kha kan hnu lei zong kha bantuk tete kha secret thil hi a herhmi a um bak. Le kha bantuk zawn tete zawn ah hin hihi i vennak ding te hna kha BT meeting nan tuah tikah hi report financial report vialte hi leng ah ahohmanh nan chuahpi lai lo, online ah midang nan chuahpi lai lo ti bantuk tiang te hna in ralrinnak ti bantuk hi nan nei maw, nan rak ruat maw? Atu ah kan va tlamtlin le tin lo cu va um ko hmanh sehlaw ralhrang nih hin financial kan budget hi zeizat dah kan hmuh, zeizat dah kan hman ti tiang theih viar te hna hi ral a do cuahmah mi caah cun a sung zatla taktak mi si, a phung a si bak lomi dirhmun a si tikah atu ah online ah hi tluk in a hon chuak tikah hin mi tampi a siarem lomi kan um le hi hi nan kham kho lo maw, ralrin awk nan rak thei lo maw timi te kha van in hal ka duh. Si keimah pum zei kan ti la, keimah pumpak nih khan ka tuah khawhmi kha a si lo le hi BT meeting ah a kan hruaitu kan pa le hna nih khamnak cu meeting thawk ka ah siseh lai zong ah siseh an chim cu ka thei lo. Khamnak lei kap hi cu tuten ah hin cun i kanmah BD meeting nih kham siseh timi tiang kha cu kan ceih zong kan thei ceih liam lo. I mah belte cu kan miphun nih hin hi thil ka tuahmi nih kan miphun dothlennak a hnursuang hnga maw ti kha van ruah mah te cio nih van ruah khawh i hi cu tar hlah ning timi a tartu paohpaoh tu nih hin hi cu tar hlah ning kan miphun caah a ṭha lo timi hi mah le pumpak cio te hin rak i ruah khawh cio hi siseh cu saduhthah cu um ngai i kham khawh taktak kha si lo caah khan cucu an tarmi kha cu kan hei ruah ve dingmi cu hi 10 million hrawnghrang project kha Laimi nih nihin ni tiang kan thawhmi a dihlak zong a si hlei lo le zei kan ti la mu dothlennak ah tu hlan zong ah a lang lomi kan thawhmi kan rianṭuannak vialte tampi a um ko i kha 10 million te lawng kha ti 12 million plus kan ti lai cu te zapi nih nan hei hmuh ko caah kha lawng kha si lem lo le kha pass pakhat hei ruang ah khan cun cu tuk buang cu ka sing hnga maw ka hei thei ve lo i nan serem lomi kha ka theih thiam pumpak zong kan serem cio lo na tein a tartu paoh nih hin amah le pumpak te hin ka tar ah maw ṭhat ka tar lo dah ṭhat deuh hnga ti hi cu rak i ruat cio kho si lo cu ṭha ngai ko hnga. Si kha zawn te kha nangmah na hmuh ning kan mah pumpak hmuh ning cio ko an si. Ka van i lawm. Pakhat ka van in hal rih ko lai. BT meeting ah hin atu ah hmunkip ah ramthumnak ah CDF supporting team kan um. Atu cu CDF supporting committee nan si. Le budget 10 million project he pehtlai in CNF he CDF he komh in khan nan rak i tinhmi kha a va si ko ca ti kha cu kan hei hmuh ning kan hei fiang ning kha a va si ko i a sining zong va si ko lai. Sinain tutan ah CDF supporting team hi ram ram thumnak ah a bik in US ah dirhmi bu kha ngan bik cio a si tikah khan tutan BT meeting ah hin CDF supporting team pawl nih committee nih nan rianṭuannak tete dirhmun in CDF supporting team nih Hakha CDF supporting team maw Thantlang CDF supporting team GTRO maw asilo sile KKG ti bantuk maw kha pawl nih in khan tutan meeting ah hin an rak in telpi hna maw kha pawl kha nan au ve hna maw cun report te an pe ve maw zei bantuk in dah rian nan ṭuanṭinak a langhnak a um maw pe nan i pehtlaihnak a lang maw tutan nan meeting ah ti kha hal kan duh. Si a um i BD nih cun kan au auh ding timi BD ah cun a um lo. Asinain EO nih an auh hna le si theo lai an rak ra. I GTRO zong an ra, Hakha CDF Sporting Committee an ra, KKGIO in minung pakhat biachimnak a nei. I mah cucu ka theih khawh tawk si. I kanmah nih BD nih khuakhan lairelnak a si lo. I EO nih maw an auh hna maw siloah president nih maw auh hna, secretary nih maw auh hna ka thei lo. I a sullam cu nihin ni ah fiang deuh van chim ahcun nan theihmi si ko caah khan ka chim cang kha pumpak bia si maw tuzan kha keimah pumpak bia si i committee ai awh si lo CBC ai awh zong ka si lo i hi phaisa hi mipi nih tampi kan chuah tikah kan mipi ah hin kan lungthin ah hin pahnih ah ai then in ka hmu. Mi tampi nih CDF ta si a timi an um i mi tampi nih CNF ta si timi an um ve. Le hihi kan buai awk hrimhrim a si lo ti hi nawl kan duh hna. I a hramthawk ahcun CBC USA nih BD nih kanmah administration hlan i hi committee a rak dirh hmasatu ah hin nih an kan chimh ning ah mu cucun zapi hmai ah GS Hlun nih BT meeting ah zapi hmai ah a chim ko caah cucu tette a si ko caah khan kan rak theih ning zong a si fawn i amah zong nih naitan BT meeting ah fianternak a tuahmi pakhat cu si ti si ahcun CBC USA nih hi committee a rak dirh ah hin ai tinhmi taktak cu kan dothlennak ah ralkap vialte ca si ko sihmanhsehlaw ningcang deuh tein kan neihmi ralkap bu cu CNF an si caah CNF through in zeipaoh kal ding ṭung i CDF zong a si khawh chung in bawmh ṭhiamṭhiam sihmanhsehlaw CNF through deuh in kal ding kha an rak timi si. Sihmanhsehlaw CNF supporting committee ti kha a min bunh awk a ṭhat lo caah CDF hi an bunhmi si. Cucu an dirh hnawh chen fiang te an kan chimhmi a si i mipi mi tampi nih an theih ko caah khan tuzan zong ah khan vai ah ralṭha tein ka chim. Sihmanhsehlaw vai ah a min ah CDF supporting committee ti a si caah khan mi tampi nih CNF bawmh bawmhnak a si lo hi cu CDF bawmhnak bak a si. Ti rumro in khin nan kuaih mi hi a dik lomi si timi kha pakhatnak ah chim ka duh. Cucun bawmhnak kan timi cu vai thleidan phung zong a si lo i raldohnak ah CDF zong kan dawt hna a hau i CNF zong kan dawt a hauh ve bantukin khakha karlak ah fiang ko mi kha CNF dawt lo khawh an si lo, CDF dawt lo khawh an si lo. Cucu a fiang ko mi kha CDF ta a si ti le khat le kap nih CNF ta a si ti hi fakpi in kan chim awk ah hin kei nih cun ka ruat lo. I rianṭuantu hna nih a rian an va ṭuan khawhnak ah hin a ṭha bik i an khan ve mi kha a si khawh chungin kan cohlan piak hna maw asiloah a ruahnak cheuh kan duh hna si tu ahcun a hmun le hma te ah khin ruahnak khi cheuh khi si selaw cikin cun kan miphun kan kal ning khi a ṭha deuh hnga ti ka ruah. I rianṭuantu nih an palhnak zong tampi um men ko lai, sihmanhsehlaw kei nih an palhnak chim kha ka rian a si lo. An ṭhatnak va fak thluahmah zong ka rian a si lo i cah cun keimah pumpak nih hiti hin a karlak te hin um u law theihthiam awk ṭhami theithiam si hmailei ah thazaang thawnnak ah hmang u sih ti kha kei nih cun ka duh bikmi khi si ko. I cucaah cun dirhka te ahcun kan fian dingmi cu keimah zong nih ka fianmi le previous administration zong nih an kan chimh ning te le zapi hmai ah XGS nih a chim ko mi cu CNF through in zeipaoh kal ding in hi committee hi dirh bakmi a si. A hramthok ahcun committee nih zei bantuk rian an tuan zong ah kei ka theihmi si lo, sihmanhsehlaw CNF through in kal ding in an dirh bakmi a si. Cucaah cun nihin ni zong ah a khua khuan kan thawh, Khrihfabu in kan thawh i kei ka thawhmi kha CNF ca a si, kei ka thawhmi kha CDF ca a si ti kha kan um men ko lai a um zong, sihmanhsehlaw biachim laireltu paoh tu nih cun CDF ta a si, CNF ta a si ti hi fakpi in kan chim awk si lem rua lo. Dothlennak caah hin a herhmi paoh sinah khan kal deuh ding si ko. Research van tuah taktak u law nan nih khua kha zeicah thlan nan rak thawh kha, zei lungput deuh thlan nan rak neih ti atu ah hin van kir ciammam u law phundang pi zong chuak kho men ti thil timi cu mu nihin ni ah. Cucaah cun a cang ciami kong ah hin a ṭha nak bik lei kha kal te ko u law atu zong hi biafiang zei kan ti lai, mipi nih nan theih ciami deuh chung lawng khan ka hei chim i hmailei ah biafiang deuh kha hong chuak te lai. Zeicahtiah cun rian hmaban kha BD nih rian hmaban kha a neih rih caah khan kha bantuk a fian hlan ah khan cun fakpi van chim kha keimah pumpak zong nih khan tlawmte ka van i ralring deuh. Ah, si kan i lawm. Tuzan hi CBC USA sporting team biahal i kan in halmi si lo i na van theihthiam i nangmah pumpak kanmah Vaurawng team dirhmun na si i kan ruahnak aa khatmi hna kan si. Vaurawng team cu kan miphun dothlennak caah CDF ca zong ah siseh, CNF CNA ca zong ah siseh, IDP ca zong ah siseh, refugee ca zong ah siseh, a zaw a fakmi miharsa vialte ca zong ah kan ti khawh tawk in rian kan ṭuan lai timi kan ṭuan timi kha ahopaoh nih nan hmuhmi si i kan ṭuanmi kha a si. Aho lei ṭanh hlei um loin a herhnak zawn paoh ah a dir i a kalmi kan si. I cucaah cun mipi zong nih nihin ni tiang kan kalpimi ah zeidah a biapi bik tiah kan hmuh i kan ruah ti si ahcun CNF CNA hi an biapi bik ko ti kha Vaurawng nih kan hmuh vemi kan ruah vemi thil a si caah CNF CNA he hin pehtlai in a bik in hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi i a pakhatnak ah kan target bik CNF CNA bawmhchanh khawhnak lam kan hawlmi kha a si. A pahnihnak ah CDF tete cawlcanghnak hi zeitluk in dah kan dirkamh ve ṭhan hna lai ti kha kan hon ruahmi a si i cucu kan hon kalpimi a si. Cucaah cun CBC USA CDF Sporting Team Committee sinah hin kanmah Vaurawng zong nih hawi hlan te ah zeidang ah a hi cu rianṭuannak ah thazaang an neih lai lo caah kan ti i phaisa kan kholh hlan ah tingthum a voikhatnak ting hnih ting khat kan chap tingthum kan rak pek hmasami hna a rak si. Cu hnu ah tlang kan van au i pumpak tete nih nan hon thawhmi tete tingthum kan hon chap i tingthum tingruk CBC USA ah Vaurawng nih kan pek ve mi a si. Cucu nihin ni tiang an rianṭuannak ah kan zumh ve hna. Miphun dothlennak ca biatak tein thil kan an kalpi khawh ko lai ti kha Pathian thawng in an kalpi khawh ko lai ti kha kan rak zumh ve i cuticun rian ṭuanṭi CBC USA le Vaurawng zong rian ṭuanṭi kan si ve. Cucaah cun hi kong he pehtlai in kanmah Vaurawng zong hi thil a tlamtlin lo tikah a ngaihchia vemi, aa lawm lo vemi, a thachia kho vemi kan si. Asinain kan miphun dothlennak ah hin zei bantuk zong thil hi va um sehlaw a si khawh chungin kan tonmi thil nih hnulei ah kirter loin kan tonmi thil nih hmailei kan ṭhawnnak ding caah thazaang tu kan pe seh ti kha kan nih Vaurawng timi kan khurkhuaruahnak kha a si. A rauh hlan ah CBEC USA CDF Sporting Committee Vaurawng ah an committee in an rak ṭhu lai i Cu tikah cun kanmah Vaurawng team zong nih biahal ding tete tampi kan i chiahmi a um. Mipi theih in ready tein kan um ve zeitik dah kan i ton lai i bia kan i ruah lai kan i hal te lai timi kha kanmah Vaurawng team zong atu hi ready tein kan um i sual i phawt kha si loin rianṭuannak hi fiang tein zeitindah theih awk a ṭhami kan thei kho maw ti kha kan i duhmi kan i tinh deuhmi kha a si. Kan dothlennak ah ahohmanh a thiammi kan um lo. A ti kho bik zong kan um lo i kan dihlak hmunkhat te lungrual te i kan i dawt i rian kan ṭuan lawngah kan dothlennak ah rian ṭuan khawh a si ti kha aa fiangmi Vaurawng team kan si. Cucaah cun kannih hi zei bantuk dirhmun paoh ah a lakkar ah dir in a ṭha bikmi khuakhan lairelnak ah aa hrawm kho ding in kan thinlung put a chia pengmi kan si caah tuzaan ah kan zohtu mipi vialte tuzaan i Pu Alek nih a kan chimhmi vial kha kan rak com chungmi a thianghlimmi biahalnak le bialehnak a si. Hika hin line a ṭhat deuh lo caah Pu Ramkulh cung kan van hngahnak ah kan van i halmi a si caah a ruah zia kan thiam u law. Tu cu update lei kan van kal lai i Pu Van Australia lei update na nei maw? Hello, Pu Mawi kai lo. Se zahan ah khan keimah ka ṭhut thiam lo caah si i zahan ah khan an van pehzulmi si Leikang khuami tihni i Leikang khuami nih dollar 1260 an thawh hnu ah khan anmah khuami bak Sene Aung Leikang zinghmuh operation ca dollar 50 zahan ah khan an rak pek. Cucu tu chun ah hin update ka van tuah khawhmi si. Siselaw, Pu Mawi kai lawm e. Ni lawm. Pu Thawng nangmah sin update kan van ngai kho maw? Eh, lo se moi ka lawm. Update ka van tuah hlan te ah Pu Mawi le Pu Alec kha nan bia ka van ngaih tikah khan vei ah atu i CBC USA Sporting Committee pawl an van chuah hlan deuh ah hi thil hi a fail nan ti ko le anmah nih an chim rih lo na nan chim ko le mak kha chim ṭha ma si la maw chim ṭhe hla si ti ha. Oh. Vei ah maka tiang kha van si ko si law. Tua le kha pakhat te van nolh ṭhan ta duak tiah ka van duh mi cu na bia kha ka van tlaih thiam lo si maw? KKG lei le Hakha CDF Sporting lei le GTRO lei in BT meeting ah an van i tel ve in timi kha mah kha anmah BT chungtel an si ruangah maw an i tel maw asiloah zei bantuk deuh in thla an i tel timi kha an i tel ve tiah na van ti tiang lawng ka thei le mipi i laklawh sualnak um lonak dingah te kha. Oh, si. BT meeting hi open meeting ngai si. Observer in zei paoh i tel khawh si. A hong ngai duhmi paoh khi ahohmanh kham a um lo pakhatnak ah mu. Ho paoh khi rak lu i rak ṭhut ve khawh a si, rak i tel ve khawh a si. Hihi bai ah open meeting ngaingai si. Sihmanhsehlaw pakhat khat biakhiah a hauh tik i vote lak a hauh tik tu ah khan vote an nei lo sawsawh le si ko. Aho paoh open si mi hi meeting hi. Cucaah cun hi khat lei kap zong aho paoh an ra ko, mi tampi an ra. A huam mi paoh khi interest a nei mi paoh kha an ra le an rak i tel ko, an rak thu ve ko. I vote belte an nei lo. Le an nih zong cu an nih tu kha cu caan kha biachimnak caan kha minute 5 cio te kha an pek hna i ka kha bia khi CDF Supporting Committee zong nih hin atu i meithal cawknak hi hi project a lianpi lawng khi a ṭuanmi a si lo caah khan a karlak tete a ral kan doh peng ve tikah kan chanbau tikah khin mah CNF lila zong ah hin tampi atu i nan van an van tarmi online ah an tar lenmi kha nan hmuh ko le a tlangpi cun mah kha khan nan hmuh ko caah keimah chim hmanh a hau lo. CNF zong ah phaisa zeimawzat kha kuat chungmi tampi a um, an herh caan tete kuatmi ai fonhmi khi si. CDF zong ah an herh caan ah kuan cawknak ti bantuk, meithal zun khat zun hnih zun nga cawknak ti bantuk, drone cawknak ti bantuk tete ha kuatmi kha a um le kha kha nan hmuh dihmi si ko caah khan mah kha i zei kan ti la che an i lawmhnak le an hei ti nihin ni tiang i committee CDF supporting committee he an rian ṭuanṭinak kong zei kan ti la report bantuk lawmhnak bantuk te kha biachimnak caan tawi tein pek hna. Mah kha ruangah khan an sawm hna tinak ka si. Sawm lomi nih cun bia ngaih lawng a si, biachimnak kha pek si lo caah an nih kha biachimnak kha pek hna caah khan an sawm hna ka tinak ka si. Hello, hello. Si mah kha mipi van lak rawh lo nak ding te khan van kan fiang deuh seh tiah ka van pehter la si. Oi, vei ah update ka van tuah ta lai. Cun nizan tianzan i rak lutmi kha zan zan ah Doctor Bawi nih a tuah lo tuah lo ka thei lo la ka van tuah chih ko lai a tuah cang zong ah khan mu tianzan nih a rak lutmi pawl kha uh, Duhthang 100 uh, Zinghmuh operation caah Van Ṭhi Cung 50 Cungthang min a rak lut i Mangvel Ceu 50 Tlangrua cun Hramlian min uh, Hramlian Hriangkhan 100 cun tuchun hong lutmi uh, si Tluang Tluang Zahnin 100 cun tuchun hong lutmi kha David Zathuan Salen 300 Sui Sui Tlem min in a rak lut i Hrang Iap Thang Rulbu 100 a vial kha keimah sin hong lutmi si tuchun kha kan hawipa pakhat tam nawn a van send dingmi a um nain phaisa Doctor Bawi sin ah a kua kho cang dak maw ka thei lo. Doctor Bawi van man si cun amah nih khan update van tuah eh a van man ko rua he van tuah selaw kha lu zong lut kho ve si. A vial kha keimah le van si selaw lawmnak kut kan van bengh piak te hna la Doctor Bawi nih van tuah khawh khan hrawm in. Biak ku sinah khan ka van hluai le biak ku nih ka van tuah soi tlamtlin lo si le ka van chap te la tu lawng ke ka van lut kho le. Hello, Dr. Boy kai lawm. Na ka chim kat la ti ka phan ning ka lung ra theih ning. Pathong na van rel mi kha a ka chim kat la ti ka phan tuk ning. Ayo. A hram thok cema update ka van nei ding mi hi a o a zingmu operation kan tuah hei bantuk timit operation kan tuah hei ti bantuk Camp Victoria ca hei ti bantuk pawl kan ti lio ah khan Aizawl i a ummi nih khan phaisa ka sinah van thawh peng mi kha um ve le amin chim hi a duh tawn lo le Thantlang peng Faruan khuami si le tutan zinghmu operation ca zong ah hin dollar 100 thong riat India phaisa in ka sinah van kuat ve le Aizawl lei mi cun ka zun te hi nifatin a punghman deuh in a rak tho ve mi phun a tla le kan i lawm tuk timi ah khan zapei van beng piak ta hna usih le cunin ka zon hin tu cu ka van i ṭhial cang la. Tlangpi khuami Rual Hei Cung sin khan dollar 100 na cungah lawmnak tampi kan nei. Rial Hnin Thang sinin dollar 50, cun Tlangpi khuami Peng Cung sinin dollar 200 na cungah lawmhnak tampi kan nei. Cun Cung Uk Lian sinin dollar 100 si le atu cu ngalianpi ka tlai cang la hoi in a cakuat ning ten ka vun rel hmasa ta la mu. Pu Khua Cung Zangtlang khua tu ka umnak Texas Forward khuasa ka si. Ar ka that i kanmah Forward Fellowship ah fan ka kawl i ka miakmi te dollar 885 zinghmuh zinghmuh operation caah ka van thun lai ka lawm ati le Pu Khua Cung Zangtlang khua mi sinin dollar 885 kan hmu na cungah lawmhnak tampi kan nei zapei beng ta hna usih thang taktak in Bawipa nih a rianṭuannak ah thluachuah pe chinchin ko seh law thluachuah kan ham piak ve kan lawm tuk Pu Mawi kai lawm. Cima kha ka van thun lai timi kha a thun cang ko a lut cang ko i a tlamtling ko ti kha Pu Khua Cung Zangtlang khua kha bantuk kha pahnih nan um atu ka dang te zong khan thai cin thlaknak hna khan he chite rak ṭang ṭangmi hna khan um sabuti chuan in do da rak rak ṭangmi hna khan rak um zeimaw garage sale ti bantuk tuah in nubu hna he an rak ṭang hna le cuticun tuan deuh ah khan tuan deuh kha rual u Seattle rual u hna nih khan dollar 2000 hna kha nan van thawh. Cucun company in tu hi a van i khawl cuahmah mi zong kha an um ti zong ka theih le an hong chuak te lai. Le kha bantuk cawl caan kha si tu hi. Hi tunai na man chimmi bia kha le biahlei vuang ka van theih pah ve le a buaibainak lei a buai huam ngai mi pawl hi kan um le a thawh lei i a ṭangmi pawl cu an buai huam lem lo. A thawh lei i a ṭang lomi pawl hi a buai huammi pawl hi an si le kei nih cun hihi mi thinlung sifak pawl ka ti hna le mu hi buai huam pawl hi le. I a thinlung a sifak mi pawl hi buaibai a huam ngai pawl an si. A thinlung rum mi hi thazaang chuah i tuah hin an ṭang le an buai huam tuk lem lo le cucaah cun minung kan in kan lo cio lo. Atu dothlennak ah hin i a fak tuk dothlennak si caah hin lungrual a biapi tuk. Thil pelpawi tete hna fak tuk i kan buai ahhin cun dothlennak ca hin dawnkhantu ngaingai khi si. I a bik in hriamnam zalh te hna hi cu ral tuk tuk bak khin i ṭih zong a nung a biapi mi a si i atu ah Saiha hrawnghrang hna thil ding zong kan theih. Tlam ka tling lo ti i thinhan i lak ah cun hi minung kan dih kan donghnak tiang bak kha thil khi hmual hman khawh thluahmah khi a simi hmun a si caah cun thil tampi zong kan tong. Cuka lei nih thil an tuah ti hmanh khi theih kan si tawn hna lo le cucaah cun ralrin taktak a haumi khi a si i tawlrel zong a har i phundang in risk hna atu ah zei an tuah poah ah hin atu i cam a tlin lo sual pakhat khat ton sual ah khan cun mah nunnak tiang khi a hon si hmanh ah pastor an si zongah a hon si zongah an cah khan ṭih an nung cio bantuk thil tawlrel hi le cucaah cun ralring tein ṭih ṭih phang ṭih lengmang phang lengmang in thil tuahmi khi an si hna i tlam a tlin ahcun kan i lawmh ning si tlam a tlin lo sual zong si si le kha fak tuk khin i mawhchiat thangchiat te pawl hna khi thil dawh cah si lem lo khani khan kan lung ai rual lo i ah za seh an ti cio ka a khan cun a kan dothlennak hi a dih ko a cat colh ding khi si ko la hom thazaang an chuah duh ti lo lungrualnak a dih ah khan cun zeitik hmanh in hi ral hi kan tei khawh nak hnga ding khi a um lo le cucaah cun thil te tuai deuh a simi pawl ah cun fak tuk in buai lo leikap tu ah hin ṭan la deuh hna usih law a buai zong thil kan lak a si ahcun zei rian hmanh ai ṭuan kho lo. Cuahcun rian kan ṭuan ṭi khawh nakhnga ding cio tu hi lam hi kau deuh kho hmuh le lam hla deuh kho cuanh khawh tu khi hopo nih i zuam hna usih. Hika Vaurawng zong kan si khawh tawk tein kan kal ve i tua mi cheukhat cu thlachiat ruat lo khin zurit pah bantuk hna khin comment chia chia khin nan ṭial tawn le ka bantuk nih khan mipi thathawhnak tangka thawh duhmi zong khi an tha chiatter viar hna. Cucun vaurawng zawh zong khi an huam ti lo cheukhat cu view tuah zong an huam ti lo. Ah, ka bantuk khi comment chia ṭialmi pawl tam tuk ti ruang i vaurawng zoh zong a huam ti lomi an um. Ka keimah sin hrim zong ah khin an comment pawl nih a ka neng tuk le ka zoh huam kan zoh huam ti hna lo a timi khi an um len. Le kha bantuk pawl kha mi dawn khan tu ngaingai khin an si. Cun i thlachiat ruat lo tuk in cun hi homan nih i thil tuah hna hlah usih law cu a ṭha cu ṭha cem i dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a nei timi Pathian a zummi kan si ahcun thlachiat ruahnak ti zong hi nei hna usih law hi kan dothlennak hi thil din tuai a si lo. Lung kan lung ai rual lo ahcun kan lung ai rual lo ni cu sunghram kan i thok ni khi si ko. Cucaah cun hi lungrual ṭanrual le biapi tuk i cucaah cun lungrual ṭanrualnak lei tu kap tu ah hin thazaang i chuah chin lengmang ko hna usih. Tangka hi thawh cio hna usih. Tu kan chim bantuk khan hi zing operation cu zual kawh thawng bantuk kin i ruah cio hna usih law zan chiar te a thawhmi upatnak kan pek hna. Atu tlangrua mangvel cio ti bantuk ka tutan ah hin zan chiar te van thawhmi si kan i lawm taktak. Cun midang tete zong kha zarh chiar ti bantuk a van thawhmi nan um le tutan cu a bu tete rianṭuan ṭi hawi tete ti bantuk a khua a group ti bantuk te zong khan van ṭang cio rih hna usih law atu hi zei kan lawh lai kan thei lo. Atu an kan kah cuahmah ko i tang te khan zeimawzat cu kan ṭang ve nain tutiang thawngpang kan theih ning ah tampi cu kan ralkap hna zong kha thazaang an van nei deuh ve cang le asinain chim thlu khawh si lo. Ani nih cunglei in heh chat ti an duh tawk in kan an kan pham kan den i vanchiat ahcun zeipoh a tong kho kan si. Biatak tein thlacamtu hna zong kan thla an kan campiak i i Khrihfabu chungnak hmanh in kan ralkap hna lakah hin tette khan awk tam deuh dawh si tu hi an chim ning ah hin tette khang cio cio ti hna usih law Khrihfabu chungah khin tette hong khang uh tiah khin tette khang tu khi kan um sai lem lo. Kan ralkap hna hi tette khang ning uh ti hna usih law caan pe hna usih law tette khan ning tampi an nei tu hin Cucu thlacam mi hna i thla nan cam thawng cio khan a si i cucaah tihin ṭang ko hna usih. Thazaang tu hi pe cio ko hna usih. Vuivai ve le lei le complain le midang mawhchiat le tu an cun kan thin sum deuh hna usih law thazaang tu hi chuah deuh ko hna usih ti kha ka lung bia ka van chim ta duh ve kai lawm. Nga Dr. Boy, na rak lut i ziah tuzaan hi na lukhu hi na philh maw? Maw Huan punu nih thlai khu ti hlah an ti maw zei zei ruang ah dah tuzaan hi lukhu lo in na rak luh? Hi kai manh lo le ka rak lut colh le si. Ka van khuh lo tlawmpal. Na van i manh ahcun naa khuh ko hnga ti. Kai manh ka van khuh ko la. Okay. Ka zam cu Dr. Tuzaan nangmah i lukhuh na van i khuh lomi cu van in hal phu te khi si ko ven. Si. Zei si hmanh si le kan dothlennak kong ahcun atu kan ti bantukin duhfahnak he miphun zawnruahnak he on au cio a si. Amah balte cu kan on au mi nih hin kan miphun caah hlawknak a chuahpi maw chuahpi lo, ṭhatnak ma chuahpi deuh ṭhatlonak ti kha cu a thleidan zia a thiammi nih cun an hmurka an sining kha an i ralring ko lai, an rianṭuan ning zong kha an i ralring ko lai. Asinain kha bantuk tuak lo i mi thei lo ka thei rua ti phun i he au khuang kha cu zei ngaingai rian ṭuan mi kha an si lo ti kha fiang. Ka atu kan miphun dothlennak ah hin rian a ṭuan taktak mi hi atu ah hin an ka ni cip cu an holh tuk lo cu he thideng rian ṭuan mi pawl hi phaisa tampi thawh mi an holh lo cu rian an ṭuan rian a ṭuan taktak mi pawl hriam le nam a zal taktak mi te hna pattak te chunzan it lo rian ṭuan mi pawl he an um cu hi kha pawl kha an holh lem lo cu i a holh mi pawl hetchet ti au mi pawl a ṭuan lo mi mi ṭuan mi kong lawng mi chimchinnak khi tlang thladan hrawng hrang i thawngpang an theih mi khi do he an tial ku cu atu an thawngpang taktak te hna i a thei mi taktak nih hi an holh duh lo cu an chim duh lo cu ni fatin te thawngpang a thei mi kan an um cu ni kha pawl nih kha an chim lo cu chim awk a si si lo timi an thleidan cu a herh ma herh lo ti an tuak le kha phun kha si caah khan tutan ah hin online ah aukhuang tukmi le aw an tam tuk a neimi hi rianṭuannak taktak ah a ṭuan bik zong kan si lo kho men i dai te um i ho nih theih lomi hi a chungin kan miphun dothlennak caah a ṭhawng taktakmi thazaang nei taktakmi tampi kan mipi chungah nan um ko. Kanmah cha i a au lengmang mi pawl hi a ṭuan taktakmi zong kan si lem lo dawh ti kha dai te a um i miphun caah semseh a ruatmi rianṭuan taktakmi nan tha rak chia hrimhrim hlah u. Online hrawnghrang i aunak ah hin maw nan tha chia sual lai cu ti kha van chim ka duhmi si. Keimah zong hi online ka au tuk. Cucaan keimah au ruangah hin maw nan tha chia lai u ci. Midang au ruang zong nan tha chia hlah u. Nan i tinhmi tu kha pasal nih cun a ṭha a rem hi ka miphun ca ka ṭuan lai ti nan i seh chihmi kha dai tein holh lo nawn te khan ṭuan ko pe ko i pum pe ko ni ni khat teinak kan hmuh tikah chim caan a phak tik zong nan chim ve te lai, rel caan a phak tikah nan rel te lai. Cucu aho cio paoh kan dirhmun siseh la ti kha keimah nih cun ka saduhthah te ka van chim i kan dothlennak caah rian a ṭuanmi paohpaoh ahohmanh keimah pumpak in palh kan phaw hna lo. Nan thazaang dernak caah biachim ka duh bal lo. Der hlah u, ṭhawng peng u. Dothlennak ca rian nan ṭuannak ah nan kut samh peng u, nan ke tha renh peng u, dir peng u, kal peng u. Cucu cu cutu cu keimah ka hmurka in cun aho nan sin zongah chim ka duhmi si, cah kaan duhmi hna si. Mipi chung zongah rian ṭuan lomi zong nan tha chial hlah u. Nan tha tu ṭhawng chin u. Kan dothlennak hi tei a hau ti kha tuzaan ah ka van tenh ta ve. Asiahcun iang iang hlasak ka van kan sak piak law zaangfahnak tein. Le lo pu mawi kai lawm le tuzing hi ni khua tu hrawng hi hmaan lo tuk le ka van cumpi ngai le ka aw kha duhning in a si khawh lo zongah ruahzer ka thiam te u timi kha hmasa bik ah van nawl kan duhmi hna si. Hi tluk a buaimi hrimhrim ruangah hin kan ram hi a dam a herh tuk cang i mah caah cun tuzing cu kan ram dam kan duh tuk cang e timi hla si lai. Chun nitlak le zan khuadei in kan mitthli kha cer ti put bang kan miphun ca kan ṭahnak aw hi kan let cang ko maw Bawi Jesuh. Kan ram dam an duh tuk ruangah ti le rawl duh lo bang na sinah nunnak petu zong an tam cang. Martar in nun biakṭheng ah an pek cang ṭung. Lusei sa then a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Thaizang nih tlin lo bu le kum le khua nih tlin lo buin nutar patar ngakchuan semmawng hna rawlṭam tuarin na sin an ṭap. Ramdamnak ca nun petu hna an nupi le fa dawt cheukhat cu thiar arfa bang an rohtak hna. Martar in nun biakṭheng ah an pek cang ṭung. Lusei sa then a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Elijah thlacamnak lettu, Elisa aunak zong theitu, ai thleng bal lo kan Pathian na si. Hi tluk in kan in auhnak hi. Pathian dang biatu hna hmaiah mualpho in kan chia hrimhrim hlah mu. Thlarau mei al surter cang. Martar in biakṭheng ah an pek cang ṭung. Lusei sa then a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Ka mi ka fa hna nih thinlung chungin ka sin thla an cam cun van in ka thei hna lai i an ram ka damter lai na kan ti ṭung. Hi tluk ka ngaihchih in na sin thinlung chum in kan ṭahnak aw hi kan let cang ko ka bawi nun e Marta rin nun biakṭheng. Kan zohsawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Martar in nun biakṭheng ah an pek cang ṭung. Lusei sa then a herh i Bawipa. Na kan zohsawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Kai lawm Pathian nih sunparnak seh. Kan i lawm, kan i lawm. Australia lei Pu Van seh update na nei maw? Update lo si le thinlung update zong tuah khawh si. Kan tlawmpal. Hello, sis, hello. Tuzan cu uh, Pu Alex kha meeting i ai tel ve mi chungtel pakhat a si le committee pawl an ṭhut hlan in kan van com ko cang le com law law ko si law keimah nih ka hmuh ning te uh, van langhter kan mipi zong nih nan ruah ning kha he khan ai lo lo tuk men ko lai nain ka hmuh ning te tutan thil kong ah hin uh, van chim ta ve ka duh. Cucu zeidah si ti ahcun CBC USA CDF Sporting Committee kan pa le rianṭuantu vialte kan duhnak le zapi kan duhmi hi ai khat dih. Kan ralkap ṭhawnter a herh an duh. Ralhrang Min Aung Hlaing a hram in chah an duh. Cu tikah cu hlan tein a hlan kan tein timhtuahnak um loin hmup tiah uh, uknak a van lak tikah lakhruak in a ho paoh cawl cio si. Anmah bantukin kannih vaurawng zong hi lakhruak bakin a rak cawlmi kan si. Kum hnih kan kal tikah kan kal ning hi lakhruak i kan rak i thok ka nakin mumal nei deuh ah khin kan cang. CBC USA Supporting Committee zong kanmah bantuk tein lakhruak in hmup tiah a cawl vemi an si tikah tutan ah hi thil tlamtling lo bantuk i kan tonmi hi anmah tlamtlin lo khi a sin ka tuak lo thlu in kan miphun kan vanchiat si. Hi thawng ka theih ka te hin sok ka ngah deng kai lawmh tuk ah thong hnih kum 22 March thla ni 19 ah hi thawngpang hi kan theih. Ni 20 in au colh ding kan ti nain uh, kum 34 CNF dothlennak a tlin ni a si caah au thiam loin anmah caah kan rak au i thong hnih kum 22 March thla ni 21 kanmah Australia lei caan in thok in CDF supporting caah khan kan rak au. Thih ngam in kan rak au. Kan duh lung le kan ṭanh lung in a si kho hrimhrim tiin kan au. Mah lio ah kha a si kho hrimhrim tiah rak ti hlah usalaw tangka kan hei tho hnga maw tho lo maw? Cucaah cun kan pale zong nih phaisa a chuah ahcun kan dothlennak ah kan ṭhawng lai, kan thazaang si lai timi ruahchannak he a si kho bak tiin an rak chim ve. Cucu thil a kal cuahmah lio ah biaruahnak ah kha vialte kan pale nih hei ruah dingmi cu a si kho lo ding khi va si selaw khatluk khan an cawl hnga maw, khatluk khan caan an pe duh hnga maw timi zong khi ruahpiak chih khi an hau. Cucaah cun nihin ni ah hin hi tlamtlin lonak hi kan miphun kan sung taktak kan ṭhawn hnga tluk in kan ṭhawng kho ti lo ti awk tlak khi si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah khakha maw kan i tlaihter lai, khakhan maw kan lung a dongh lai, khakhan maw kan con dup lai, con naisai hlah, naisai. Cun atu thilri kong ah phaisa a tlau dih, a lo dih ti zong a si lo. Cucaah cun rian an ot ṭhan ko lai. Kan ṭuan ṭhan ko lai. Kan dihlak in kan i bawm ṭhan lai. Cucu kei ka hmuh ning te si i khatluk khan kan duh cio zeitik ah thla tiah kan hngahhlang ciomi thilripi atu bantuk thil a si tikah kan sung taktak. Sihmanhsehlaw Pathian nih lam a kan hruainak a dang tampi um. Mahi karlak ah thil tampi a bupi in a si lo nain thipthiar in thil tampi a lut a chuakmi a um ko. Kan lungdongh ding naisai lo. Ṭan laknak tu ah hmang usih ti kha keimah ka hmuh ning te cucu hawi le kom sinah chim ka van duh i a donghnak lei ah zinghmuh operation atu kan au cuahmah liomi si. A biapi taktak CDF Supporting Committee thil timhtuahmi a tlam hmanh a tlin lo. Zeitindah atu ah hin ṭan kan lak chin lai timi kha cu hlan ah kan thawhmi ah operation caah a project caah thong hnih thong thum a thomi zong kha hi tlam van tlen lo tikah thong li thong nga in kan thawh a hau ti kha a fiang. Kan ral teinak ding ahcun cucaah cun nihin ni ah hin kan lungdonghnak ah si loin thazaang kan i hrimhnak ah hmang hna usih timi kha a van fianter ngaingai tiin ka hmuh. Cun a donghnak taktak ah tuan deuhpi ah khan Min Aung Hlaing le acozah nih an rak timi ka ruah lengmang ah ka mitthli tla tawnmi Chinram cu cinthlaknak ah kan hman lai tiah minung kan um ko na napi i khi tluk i kan Laitlang fing le tlang hor thuk le tlangbo lakah cinthlaknak ah kan hman lai. Kawlram chungah tlang sang cem le horkuang a tam cemmi hmun le hma a si ko na i cinthlaknak ah kan hman lai timi thawng an rak thanh lio ah khan keimah nih kai kuaih ning ka palh khawh nain ka rak ruahmi cu aw hi na pawl thil tim hi hi tluk i kan fingtlang a bo a hor a kuang a thukmi a cheng palang i thlaicinnak ah kan hman lai tiah hi Min Aung Hlaing nih a timi hi a sullam taktak cu thlaicinnak ah ka hman lai i an an ram hi thlaicinnak ah ka hman lai i an minung hi dawm ah ka ser hna lai ti kha a si tiin ka rak hmuh. Ma cu ni ca ka lauter lengmang. Cucu aho nan ruah ning zong ka si lai lo nain keimah te ka rak purh dah ning ka thinlung a rak fah tuk ning le khalio tein nihin ni tiangah a chim zong ka chim bal lo. Nizan ti ni te ah ka hawile sinah ka chim. Cucu aa lungdo hmatuar bak i nihin ni tiang ka tuarmi an bia an rak phuanmi kha a si. Cucu nihin ni ah hin kan miphun nih atu cu kan dihlak in kan tlak hnawh cang. Ṭhawn chinchin kan hau. A cu dawm i van ser ding ahcun mah kan hmuh. Nai chai lo. Ziah Laimi kan si lo maw? Kan ṭang chin lai, kan i zuam chin lai. Tutan ah cu he pehpar in CDF Sporting Committee nih theih tawp in thazaang an chuah, an sinak dihlak an chuah ve mi ah tlamtlin lonak atu tiang ah a um ti a si caah tlamtlin lo va si ko seh. Cucu maw kan miphun sunghnak ah kan hman lai, naisai kan ṭang chin lai, kan i zuam chin lai ti kha a donghnak ah van ka thinlung dihlak te van langhter ka duhmi si. Siselaw, Pu Mawi kai lawm e. Siseh, atu hi hai Pu Thawng te update thar na van nei maw? Thinlung update te tuah na duh ve maw? Ah, van duh bang ve ko eh, tlawmpal cu. Ah, thinlung update van tuah ve ta ko ne. Si. Hei ah mipi an kan zoh tu zong tam ngai le kan he thongkhat leng nih an zoh cuahmah lio si i Vaurawng i bia kan chim cio mi zong hi mipi nih nan rak kan theihthiam ning mi ah kanmah pumpak cio ruahnak a si timi hi nan rak tleihthiam lai. Cun vaurawng ṭhim i vaurawng ṭhim hoih i bia kan chimmi cu ai dan caah hi bantuk bia kan chim cio mi hi kanmah pumpak ruahnak cio si timi zong kha nan rak kan pawmpiak nak lai. Tuchun ah vai ah tuzan ah hin tlawmpal CBC USA Sporting Committee kong he CDF Sporting Committee kong he pehtlai in zeimawzat kan van com chung i vai ah van nolh ve ko ning law kei cu phundang pi van salai ka van chim ning mi tu cu lungrual kan rual kan herh rual rual in dinfelnak kan herh. Dinfelnak he rian kan ṭuan lai. Cu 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 dinfelnak he rian kan ṭuanmi cu kan tuahsernak in a lang lai. Cu cu tu hawi i kan kal khawh lo si si ahcun thil ṭha a langhnak le kan dinfelnak a langhnak cu zeiindah a langh awk si? Kan tuahsernak phundang kan chim sisi ahcun Vaurawng nih tahchunhnak pakhat bantuk ka van lak lai mu. Vaurawng nih naite ah phaisa cazin chuak lut mipi zoh awk ṭhami zeimawzat kan zohter hna. Bia kan cahmi hna cu veite in pumpak in siseh, a khua in siseh, nan thawhmi kha zeizawn zeizawn ah khan nan hman timi kha hal na kan duh si si ahcun zeitik caan poah ready kan si tiah bia kan cah tak hna. Cu rualrual cun mipi hna kan cah tak hna kei cu CBC USA kha negative in ka zoh salai lo. Dinfelnak hoih tu in zoh kai zuam ve lai i zeitik ah dek anmah committee in an rak chuak lai vaurawng ah biachimnak an nei lai an ti. Pu Mawi nih chim cang kha tuzan kha Saza Bawi Lian a rak chuak ding sinain committee tu in hong chuak kha a ṭha deuh lai tiah an ti i an vei ah an van i cancel chung tiah amah Pu Mawi zong nih van kan thanh cang kha caan rem ah tuan ah an rak chuak lai i mipi nih theih awk ṭha a khua kar le CBC USA karlak ah vaurawng kan i tatnak kong zong siseh, a karlak ah zeihmanh chim awk kan hngalh lonak kong zong siseh, hal awk a ṭha tiah kanmah nih kan ruah veimi cu kan hal hna lai. Hi tikah dinfelnak he rian kan ṭuan lai. Cucu kan miphun caah hi hnu hmailei zongah a si awk si. Cucaah cun tuzaan i kan van chim chungmi hi cu vei ah kan van com chung sawhmi si i ahohmanh ai awh khotu ai um lo. Ahohmanh nih bia hal zongah khan an kan let khotu ngaingai an um lai lo. I an rak chuah tikah bia tampi hal awk kan nei te hna lai. Khi tik tu ah khin rak ready te u law tuzaan ah hin cun comment ṭha nan ṭial zongah comment chia nan ṭial zongah ahohmanh an let khotu hna ding kan um lo. Kannih cu vaurawng thim chung lawng kan si caah khan kan van com chungmi ka si i ahohmanh nih a leh zong kan let kho hna lo, a chia ṭha ti zong kan hna lo. Comment lungfah tuk ruang i vei ah comment ṭhalo deuh a van ṭialmi zong kha kan mawhchiat hlei hna lo. Vei ah a leh zong kan let kho hlei fawn hna lo i khatitu khan hi kong cu nan thinlung khan rak chia cio ko u law anmah an rak chuah dik tu ah khan tikah vaurawng lei zong nih biahalnak kan neih te hna lai. Anmah zong nih chim awk ṭha tiang kha an kan chimh te lai i khatitu khan rak kan ruat ko u law hal ding tampi kan nei tuzan kan chimmi hi cu kan van com chung sawmi si. A donghnak ka van chim duhmi cu lungrual, ṭanrual kan herh rualrual in dinfelnak kan ṭanh chih lai. Cucu kei ka dirhmun si. Pu kai lawm. Tha tha tha. Siseh, phaisa lei update kan nei maw hotel? Tuban nan nei rua ka ti. Ka update ciami kha ka van ṭial bia sem kha. Eh. Eh, simo se cun keimah nih ka tupal te ka van tuah ve rih lai le. Uh, Sadi Luai Sadi Luai hi uh, tang ngai ngai ve mi an si uh, dollar zan hnih van thawh ṭhan kut beng nak lawm hna usih. Uh, Van Bawi Thawng Hakha Khuahlun sin dollar 150 Dawt Tha Iang family uh, Frederick Maryland ummi dollar 100 Cu atu a van lut chommi khan si i kan i lawm kut benghnak in lawm hna usih. Le si hi kan dothlennak atu lio boruak hi kan buaipi huam ngai le hinakin kan ralram khi atu i Hakha le Falam karlak hrawnghrang khi Silvui chip tlang hrawnghrang khi asilole Camp Victoria hrawnghrang khi mitthlam hi cuanter hna usih law tunai te ah khan ka ca ka van rel i Demosu hrawnghrang le bang cu tu kha ralkap ralram an thlahmi hna kha ralbawi pawl nih khan thongtung kan thla ko u an ti an ngamh ti lo ralram kal kha an ngamh ti lo ti kha ka van rel duak le thawngpang dik a si a si zong ka zumh pah ti ruah cun an battalion ning hna khan tu kha an hloh hna an fim tawl hna ti kha kan van theih i tu hi atu atu ka Karen ni kan ti ma cu Kaya kan ti ma cu hrawng le atu Chin ram hrawnghrang Karen ni oh Karen ni ti hrawnghrang i kahdohnak a fah biknak hmun hi an si i i atu dothlennak leikap zong ah hin an thang zong an kan thangthat tu lio te an cun biatak te a cawlcamnak hi kan si i atu ah hin le cucaah cun hi ti in kham khat te thachiatnak leikap bia hi a um cu um ve ko nain kan kan ṭhawng ko i kan hram thok lio ah khan kutzung thum te bakin ral ka rak doh kha a rak si i an duh paoh in an rak kan thah i an duh paoh kan rak kan tuah i a ming ei a ming aya la khore an rak ti hna le a thaizing ah a ruak hong hlam u ti kha a si le an ruak zong cu an chungril vialte an rak lak viar hna le an ruak lawng pi an rak hong lau ti bak rak si le a fak taktak kha si kha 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 tuah khawhmi mipi nih lehnak kan rak nei hna lo. Atu cu atu ah ralhrang pawl hi a men men lo kha an kal ngam ti lo i a kal an kal kho ti lo i i hi tiang hi kan phaknak dirhmun hi a si i hi tiang kan phan cang. Hi pinah hin thazaang kan van chuahṭi hna i kan van ṭanṭi deuh hna a si ahcun teinak hi a naih ngai cang ko i ralhrang lei zong hi an thinlung a zor thluahmah lei kha panh cang. A donghnak hriamnam an hmang cang. Atu hi Dallas weapon timi hi thih lai ke chaih kan ti phun khi an cawlcangh ning hi thih lai ke chaih phun deuh lawng te khi an si cang le mipi tu cu atu ah hin kan ṭhawng chin lengmang i a ṭhawng likap hi kan panh i cucaah cun hi kan dothlennak likap ah hin a thachiatnak leikap nakin thathawhnak leikap hi atu ah hin thazaang a tam deuh i cucaah kam ka thla zong hetchet tiah thlacamtu zong nih thla an cam i kan tei hrimhrim ko lai timi zumhnak ruahchannak he tu hi cawl cuahmah cio a si ko i nunnak tampi zong a liam cang i kanmah Chinmi tuzing ah Thantlang in putar kan pu pakhat nih biazai ti a ṭial takmi ka lung a ka suk ngaingaimi keimah timeline zong ka van tar chin i mi inn mi lo i ruak van i chuan ding hi cu a ruah in ka ruat kho lo. Zeidah ka inn ka lo te kha nan hmuh ahcun hmaan te tal van ka thlak piak ulaw zeidah lo hnga ti ka thih hlan te an hmuh ta te tal hi ka duh hnga e kai lungsak khawhnak hnga dingah zeihmanh tuah khawhmi ka nei ti ṭung lo le hi nan man mino tete kum no tete nan thlan lung nan kum no tete ai ṭial mi cu kan siang bak hna lo. Kanmah tal nih hin a thih tal cu hong in thi nanmah zawn ah hong thi u selaw cu ka hei duh dah ti awk ṭha selaw i thlen awk ṭha selaw ti khi biazai biacah te khi a ṭial i ka thinlung ah hin khan khan rian a ṭuan ngai i khakha a si taktak mi zong khi si i atu ah mino tete kum 20 hrawng ai duh saling a ṭhawng saling i kan ti hin an nunnak an liam thluahmah hna le cucaah cun hi ralhrang hna nih an duh paoh i kan ti kan ram an kan tuah to peng dingmi an duh caan paoh i an duh ning paoh in kan tuahmi Atuan do ral ki dothlennak tuah hlan ah kan khua bawi pawl hna an duh tik paoh ah an auh hna i korong hlan kan oih piak hna tiah kan rak theih. Lang hna an i zonhter hna ralbawi pawl kha tin kan theih. An duh paoh in kan tuah to ning te hna miphun pat kan si ve. I mah ti mah ram ah khati an hong kan tuah to pengmi hna i uk peng khati ve pen peng te pawl kha celh ding ka si lo i atu cu a caan a si. Tuan deuh an bia cu cohlan a rak har ngai nain Min Aung Hlaing nih aana ting hi vanṭhat a si tina an rak chim i ka rak cohlang thlu kho tuk lo ke nih cun a ruang cu minung tam tuk pei kan nunnak a liam lai cu ti khi a si i zeicah cu nunnak cu a liam pe hauh cu tunai ah yang nawn hla sak kha loi zeizat dah a herh lai kan pek lai an rak ti lio ah hin ka rak theih hmasa cem ah hin ka lau pah an si taktak hnga maw an ka lawng hna si sual lai cu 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 bantuk bia hna chim ngam hna cu ka rak ti i an pek taktak tu ah hin i an pek cuahmah rih thi hi tuan tuk thi i ral tei lo i thi vialte an i siang lo le si an ngamh taktak an i siang taktak ko le atu ah hin kan fanu kan fapa cio hi ralram ah hin kan kal lai ti thawh hna selaw atu ah hin zeidah kan lawh hna hnga atu ah hin an kal cuahmah ko an dir cuahmah ko thaizing kong chim khawh lomi kiptu kong chim khawh lomi dirhmun an dir cuahmah ko caah hin thazaang tu pe ko hna usih dirkamh ko hna usih i an herhmi atu atu bantuk zing hmuh operation tlang kan aumi zawn ah hin an herh taktak si ko atu vaurong nih hin tangka hi kan kuat cuahmah hna tu hin emergency kan neih chom hin kan hmuh chom hin an herh tuk ruangah khan kan theih bantukin meithal puah peng a hau le kha kha kuan kha a bikin dongcat lo tein an neih kha a hauh caah khan kan hmuh chom kan neih chom ti awk in tu kan kuat cuahmah peng hna cucaah cun a herh taktak mi thil zeidang vialte nak a herh cemmi thil cu atu lio i hi bantuk tlang kan aunak zawn tete i tangka nan van thawhmi hi a herhmi vialte lakah a herh cemmi khi si ko cucaah cun zan chiar te kut a sammi nan cung kan i lawm tuk kut a sam rih lomi le bang nih khan cun zual kawh thawng a si ko i mah hi zual kan i kawh thawng kan kan respond kan tuah lo ahhin cun khua hngal lo taktak mi hi mihrut mi aa biaruah khawh lo ding mi bantuk zei zong chim khawh lomi bantuk khi kan si tinak khi si cucaah cun thazaang tu hi chuah khawh i zuam ko hna usih hi tu tan kan ralhrang hna Lairam hiti hi an hong kan an hong kan panh mi hi hong cil viar nal vial an hong kan timh mi cu rake kham kho ding in rake veng kho ding in kam lo chun cha bangin khuang bang ai chong ve mi lakah hin pakhat rak si ve usih kanmah zawn ah khan ong ong kua um hlah seh pem hlah seh na zawn bak ah khan rak dir ve cun i chong cio hna usih law ralhrang hna nih kan ram duh paoh i hong tuah kho lo ding in kham kho ding in rak dir ve hna usih ti kha ka lung um bia te ka van chim ta duh ve kai lawm. Kan i lawm. Kan i lawm taktak. Zei thil paoh kha si tuzaan hi a re thei ngaimi kan lo. A re thei ngaimi ti tikah kan khurkhuruahnak le kan thinlung put kan vei a re ngai thei ngaimi kan lo. Kan mawh lo. Asinain zei thil paoh hi thil ṭha kan duh dih i thil ṭha chuak seh ti kan duhnak ah thil ṭha dang tampi chawh kha a sungmi kha si. Thil ṭha pakhat kan duh ruangah thil ṭha dang pahnih pathum zong hrawh khawh a si. Le cucaah cun kha bantuk te kha rianṭuantu nih asilole miphun pakhat nih ralrin awk a herhmi thil tuah ding, tuah lo ding, a hlawk ma hlawk lo timi thil kha zoh lengmang a hau. Cucaah cun nutling patling a simi paohpaoh nih cun zei thil dah kan tuah awk a si, zei hi dah kan miphun caah a hlawk timi biakhiahnak kha kha nutling patling taktak a simi hna nih cun ruah khawhnak kha nan nei dih ko lai. I buaibai hlau anmah committee zong kha CBC USA CDF supporting team zong kha an rak thu te ko lai i nan hal te ko hna lai nan hal te hna lai i chim awk a ṭhami vial kha an in chimh hna lai i nan halmi paoh zong kha an in chim hna lai lo zeicah tiah cun dothlennak a si i chekrek thil theih a ngah lo theih lo ding i thil tuahmi tampi a um cu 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 mi zei paoh nih an i tinh an tuah ciomi CNF CNA zong khi hal viar hna ulaw zeihmah an in chim dih hna lai lo cu bantuk phun in CDF zong khi hal viar hna ulaw hal ulaw an in chim dih hna lai lo kha bantuk in khan dothlennak a tuahmi paohpaoh nih cun sekrek an nei dih an tuahmi thil ah le kha bantuk te kha mipi nih kan theih awk tlak vial tiang theih tawk cin kha a um ve i kha bantuk tiang zong kha mipi zong nih kha a ruah zia kan thiam haumi kha a si. Cucaah cun kan dothlennak ah i sik i caknak in lungrualnak in a ṭha bikmi, a dik bikmi, a fel bikmi rianṭuannak a chuah khawhnak hnga ding caah a herh ning in kan ṭuan i kan i chimhchawnh hna a hau. Asinain i huatnak si loin dawtnak thinlung tu in cu thinlung put he tu cun zeipaoh kha kan kalpi ding kha a si. Tuzaan hi khingrit ngai in zapi kan van khingrit ngai i ani hnu ah cun hi an van chim te lai i aw kan ti te ko lai. Zeicah BT meeting ah ṭha tein CBC pi dawh ṭuanvo kan pekmi hna an si cu mipi nih anmah nih dawh ṭuanvo an lak cu an cei i e tiah meeting zong dai tein an dihmi kha si ko caah khan zapi a khua khua zong an um ve cu mu atun zapi kan au sawsawh le si cu khua upa an um viar kan thawhmi a bikin Thantlang myone le Thantlang peng le Hakha peng kan si ko cu. Hakha khua upa an um dih cu CDF hruaitu an um viar cu CNF CNA zong an um cu kha khuakhang tu lairel tu kha a dang te khan si ko na a ruat tu kha kha lak kar ah aa tel lomi kha kan vai thlak tuk bia sawsawh kha a tam u cu kan si. Cucaah cun khuakhang tu an um ko, khuaruat tu an um ko, zeihmanh lungrethei vansang um hlah u. Khua nan khua mi nan si zongah nan khua upa te nih zei thil dah cang timi an in chimh khawh te ko hna lai. A herh ahcun CDF upa zong an um ko, pengtlang CDF hruaitu zong an um ko, CNF CNA zong an um ko, anmah CNF CNA zong an um ko. Cucaah cun zapi nih cun i fahter tuk zong kha man a neihnak a ṭhatnak a chuahpi si ahcun a ṭha tuk. Asinain san a tlaih lem lo dingmi kha cu kan tuah lo na kan tuah na kan tuah lo zong kha ṭha deuh ko i ho cio paoh lungsau te tu in nangmah pumpak tu kha dothlennak caah na tha chia hlah, hmai ah kal, midang zoh hlah ti kha ka van in forh ṭhan duhmi hna kha si ko. I cuti a si ahcun atu hi kan caan hi a hon tlai cang i arfi rel awk kan nei ma tu zan hi? Nei ko la. Oh, sia cun van kan rel piak ta law. Hello, ka van rel lai mu keimah nih. Arfi kan vun rel lo nak kha vun hlan pah cang le. Arfi bura kan petu nan zapi te cungah kan lawm tuk. Zan fatin te tlal lo te na vun kan pek peng kan lawm tuk le tu zing i arfi bura kan petu tam cem hi Joseph Lian sile 1390 na cungah lawmnak tampi kan nei. Tu zing hi a thar ni thar kan sile ti a kan petu kha thar lawng te nan si. A pahnihnak ah khan Van She Lungcawipi 1000, Nicholas 300, Pavan 100, Chanhlawng Chin 100, Biak Chinrem 99 a kan petu nan zapi te cu kan lawm tuk. Zapei beng piak hna usih. Kan lawm tuk. Siahcun thaizan lei zong kan i tong ṭhan lai i thaizan hi Reverend Zathawng Cin kha a rak ṭhu te lai. Cun Camp Victoria lei in ralkap lei in pakhat an rak ṭhu te lai. Hi cucu thaizan kan program si lai i a rak kan zohtu mipi vialte thaizan zong ah khan rak chuah ding, kut put he rak chuah ding khan kan van in sawm hna i donghnak ah Biakku nangmah seh kan tuah piak ko yang yang he thu lo le he alpha le omega na si ko tu zan hi ram thok le donghnak. Hello, kai lawm. Tuzan na varung tlang kan au piak tu kan pa le nan cungah kan lawm tuk. Nan ba tuk cang la zan fatin te nan thu peng le ka zon te hin tuzan cu special in lawmh bia ka van in chim tuah hna la le thaizan zong ni tong hna la le tu zing i kut rak sam tu mipi nan zapi te cu kan lawm tuk hringhran, tam tuk bak kut nan van kan samh piak le kan lawm tuk hringhran. Mipi a kan zohtu vialte nan zapi te cu kan lawm tuk. A hram thong a di dong tiang te zohtu tum lo te nan kan zoh peng, thazang nan kan pek, share, like nan kan pek, comment tha tha nan kan pek, kan lawm tuk. Arfi borbor nan kan pek, kan lawm tuk le bikin tuzani varung tlang kan au piak tu kan pa le nan cungah kan i lawm. Caan a hmangtu vialte kan zapi te cu kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh le mipi a donghnak kan thla kan orle kut kan thlir hna le mangtha kan tuah hna le thaizan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Mangtha hna u law. Bye bye.